Hanımlar beyler 8'de sağlık en doğru sağlık bilgileriyle devam ediyor. Hepinize güzel bir sabah diliyorum. Bugün bacak damar tıkanıklığını konuşacağız. Ciddi bir sağlık problemi. Bakalım neler anlatacak hocamız. Girişimsel radyoloji uzmanı doçent doktor Ömer Faruk Ateş şu anda yayın konuğum. Konumuz bacak damar tıkanıklığı. Hocam hoş geldiniz. Bacak damar tıkanıklığının belirtilerini öğrenelim hemen. Başlayalım. Bacak damar tıkanıklığı aslında vücutta tahmin ettiğimizden yani bizim karşılaştığımızdan çok daha yaygın bir problem. Aslında damar deyince vücudun her yerinde damar var. Bacakta da bu damar benzer bir damar. Kalpte de, beyinde de, işte şah damarında da. Ve belli sebeplerle bu yıpranabiliyor, tıkanabiliyor, taşlaşabiliyor, kireçlenebiliyor vesaire. Ve bacak damarları da bunlardan tabii ki nasibini alıyor. Özellikle yürürken, aktivite sırasında, merdiven çıkarken, yokuş yukarı olabilir ya da normal yürürken olabilir. Et kısmımıza yani kaba et kısmımıza giren, genelde hastalar bunu bıçak saplanır tarzda diye tarif ettiğimiz bir ağrı ile genelde kendini belli eder. Bu ağrı dinlenince geçer, tekrar aktivite yapınca yani kas tekrar kan isteyince tekrar ağrır. Böyle bir ağrı ile genelde karşımıza çıkar hastalar. Hastalığın bir kısmı da ne yazık ki aniden bacakta soğukluk, ağrı gibi daha böyle şiddetli semptomlarla da, şiddetli bulgularla da başvurabiliyor. Bazı hastalar da var ki bunlar genelde şeker hastaları oluyor. Bunlarda histe yani sinir tutulumu yüzünden histe bozulduğu için hiçbir bulgu vermeden son evrede ayakta yara, renk değişikliği gibi çok daha ileri şikayetlerle de bize başvurabiliyorlar. Yürürken bacakta ağrı, kramp ya da çabuk yorulma damar tıkanıklığı açısından ne zaman önemsenmeli? Burada bizim için kritik konu şu. Bu Variste hiçbir de zaman, bunlar olabilir, evet, değil mi? hiçbir zaman normal değil bunlar. Bunu bilmemiz lazım. Yani Evet. normal bir işte hamlama deriz. Hani spora başladığımız zaman olan ağrılar vesaire onları ayırt edebiliriz zaten. Bunlar dışında olan her türlü bacak ağrısı sizi mutlaka doktora götürmeli. Ya bir damar problemi altından çıkabilir ya da kas iskelet sistemiyle alakalı problemler ortaya çıkabilir ama hiçbir şekilde bunlar normal değil. Ama özellikle dinlenmeyle geçiyorsa, genelde 20 saniye, 10 saniye, 30 saniye dinlenince geçer. Örneğin kas ağrıları 20-30 saniye dinlenmeyle genelde geçmez. Hatta bazen bel fıtığında da benzer bacak ağrıları olabilir. O da yine 10-20 saniye dinlenmekle geçmez. En az 1-2 dakika dinlenmek gerekir. Ve aynı aktiviteyi tekrarladığınızda tekrar etmesi. Bizim için en kritik aslında bacak ağrısını tariflerken bulgular bunlar. Bacak damar tıkanıklığı erken değerlendirme neden önemlidir? Önemsemek gerekiyor değil mi? Kesinlikle. Bunun birkaç farklı şeyi var. Aslında burada biz hastayı tabii ki bütüncül olarak değerlendiriyoruz. Yani bacak damarı, yani hasta sadece bacaktan ibaret değil. Eğer bacak damarında bir problem varsa bütün sistemi değerlendirmek lazım. Beyin damarında da problem olabilir, kalp damarında da problem olabilir. Dolayısıyla birinci konu bu. Bacak damarında problem varsa insan hayatı aslında bir bütün. Bütün olarak değerlendirilmeli. İkincisi bacak damarındaki problemler başta masum gibi sadece aktiviteyle ağrıyla başlasa da ileride en kötü ihtimalle o uzvun kaybına kadar gidebilecek geniş bir pencerede değerlendirilir. Bu erken aşamalarda çok daha basit bir şekilde girişim bile gerekmeden üstesinden gelinebilecekken geç aşamada stentler, balonlar, anjiyolar, bypasslar gerekebilmekte. Ve onlar da yani yapılan işlemler de eğer kısa bir tıkanıklık varsa, bir darlık varsa daha kolay üstesinden gelinebilirken uzun darlıklar, uzun işler, kompleks vakalar daha zor tedavi edilebilir hale geliyor hastalar açısından. Peki tanı sürecinde Doppler ultrason mesela, anjiyo veya diğer görüntüleme yöntemleri ne amaçla kullanılıyor? Biz damar deyince hemen Doppler aklımıza gelir. Bütün damarları Doppler'le biz... Variste de o bakılıyor. Variste de, atar damarda da, varikoselde de hepsinde biz Doppler'i zaten radyoloji uzmanları olduğumuz için çok kolay bir şekilde kullanıp damar tıkanıklığının teşhisini çok kolay koyarız. Doppler hem invaziv olmayan yani hastaya herhangi bir girişim yapmadığınız, ilaç vermediğiniz bir işlemdir. Hem de çok kolay uygulanabilir, basit her yerde bulunabilen bir yöntemdir. Dolayısıyla önce Doppler'i kullanırız ve Doppler'de aslında hemen hemen her zaman damar hastalığını biz saptayabiliriz. Bazen bazı durumlarda Doppler'in iyi göremediği yerlerde tomografi, MR ve çok nadiren günümüzde tanı amaçlı pek kullanmıyoruz ama anjiyografiyi yine damar görüntülemesi için kullanabiliyoruz.
Peki hocam, girişimsel radyoloji yöntemleri bacak damar tıkanıklığında hangi durumlarda tedavi planına dahil edilebilir? Bizim için burada hastanın şikayetlerinin ciddiyeti önemli. Yani mesela bu işte sigara içen şeker hastası olabilir, işte ileri yaş hastası olabilir. Hastanın günlük yaşamına ne kadar etkiliyor birincisi. Hastanın ayağını tehlikeye atıyor mu, gerçekten riskli mi? Biz bunlara bakarız. Örnek veriyorum, hasta 1 kilometre yürüyünce ağrıyor ama hasta normal hayatında 1 kilometre bile yürümüyorsa bu ağrı ortaya çıkmayacaktır. Böyle bir hastayı doğrudan tedavi etmeye aslında gerek yoktur. Ama hastanın günlük yaşamını, markete gidecek, işte camiye gidecek, kahveye gidecek, her neyse etkileyecek kadar bir ağrı varsa bu tedavi zamanının geldiğini bize gösterir. Burada biz girişimsel radyoloji olarak yine minimal invaziv dediğimiz anjiyografik yöntemlerle hastanın herhangi bir yerini kesmeden, bypass vesaire gibi büyük işlemler olmadan bacak damarlarını açabiliyoruz. Burada ultrasonu, damarlara girerken ultrasonu kullanıyoruz, anjiyografiyi kullanıyoruz ve bir takım malzemelerle, maddelerle damarları yine sağlıklı bir hale getirebiliyoruz. Sağlıklı eski haline geliyor mu peki? Aslında eski haline derken biz akım olarak eski halini kastedebiliriz. Çünkü ünlü bir bilim adamının bir lafı var. Bir insan ancak damarları kadar yaşlıdır diye. Aslında damarlarımız bizim yıllar içerisinde eskittiğimiz organlarımız. Yani bizim işte hasta 55 yaşındaysa 55 yıllık bir birikim var. Siz oraya bir balon yaptığınız zaman, tıkalı damarları açtığınız zaman damarlar tabii ki pırıl pırıl eski haline gelmeyecektir. Ama burada en kritik konu bizim Ama için rahatlıyor sonuçta. kan akımının rahatlaması. Yani tıkalı bir segment var, tıkalı bir yol var, trafik birikiyor. Siz o segmenti açıyorsunuz ve trafik rahatlıyor. Rahatlıyor. Konu bu. Konu aslında. bu. Evet. Mantıklı. Balon, stent ve damar açıcı girişimler her hasta için uygun mudur? Günümüzde teknik detaylar çok ilerledi, malzemeler çok gelişti teknolojiyle beraber. Dolayısıyla neredeyse her hasta için artık bu yöntemler uygun hale geldi. Çok az bir hasta artık günümüzde ameliyata veriliyor. Artık çoğu hasta ameliyatsız olarak balonla, stentle gerekirse damar tıraşlama malzemeleriyle, pıhtı çekicilerle birçok malzeme var kullandığımız. Tedavi edebiliyoruz bunları. Örneğin tıkalı bir damarı tel dediğimiz maddeyle geçip üstünden o telin üzerinden balon ilerletiriz. Balonla pıhtıyı damar duvarına kıra kıra gömeriz aslında. Balonun yetmediği durumlarda ya da bazı damarlarda doğrudan stent kullanırız. Stent dediğimiz şeyler de böyle metal kafes gibi yapılardır. Damara o dıştan bası yapan sertleşmiş ateroskleroz dediğimiz plakları damar duvarının dışına doğru iter ve açıklık sağlar. Yine plakları dışarı aldığımız aterektomi dediğimiz bazı malzemeleri de kullanırız. Yine litotripsi dediğimiz damar duvarındaki kalsifikasyonu, yani taşlaşmış olan kısmı kırdığımız maddeler de kullanırız. Günümüzde dediğim gibi üstesinden gelemeyeceğimiz çok fazla aslında tıkanıklık yok diyebiliriz. Evet. Yine Türkiye her şeyde olduğu gibi bu branşta da, ya radyoloji branşında da bence çok iyi. Yani biz çok sayıda, yani senede ortalama 3 yurt dışı toplantılarına katılırız. Biz de orada görüyoruz ki yani gerçekten bu Sizin konuda pratikliğiniz hiç ve fena değiliz Türkiye'de. kesinlikle katılıyorum. Kesinlikle. Net. Peki diyabet, sigara kullanımı, kolesterol, tansiyon gibi faktörler bacak damar sağlığını nasıl etkiliyor? Bunlar aslında bütün damar sağlığını bacakta Etkiliyor. olmak üzere etkiliyor. Bizim için en büyük risk faktörü şeker ve sigaradır. Ben özellikle sigaranın çok üstüne durmak istiyorum. Çünkü bir insan şeker hastası olup olmayacağını seçemeyebiliyor. Yani aileden gelebiliyor. Genetik olabilir. Evet, birçok faktör ama Kolesterol sigara, ve şeker biraz öyle. kolesterol, şeker, tansiyon, bunları kontrol altına Genetik. alabilirsiniz. Tabii. Ama Ama genlerden gelen bir şey var. Sigarayı içmeyebilirsiniz. Bu Evet, kadar. Yani bitti. hani bu böyle. İçme Ve ve sigara şekerle birlikte en yüksek risk faktörü. Hep konuşuyoruz işte spor, zayıflama vesaire. Bunların 4 kat daha fazlası sadece bir sigara yüzünden damarlarımıza zarar verebiliyor aslında. Yine yüksek tansiyon, kolesterol, stres. Stresin de artık kesin damarları bozduğunu ispatlanmış bir şekilde biliyoruz. Hava Kesinlikle. kirliliği, Hava kirliliği. yaşam şartlarının mesela kötü olması insanların, hani bunların hepsi damar sağlığını olumsuz yönde etkileyen faktörler. Kesinlikle.
Ömer Hocam çok teşekkür ederim. Ağzınıza sağlık. Bacak damar tıkanıklığını konuştuk detaylı bir şekilde. Çok da güzel oldu. Varisleri zaman zaman konuşuyoruz. Ekran başındaki izleyicilerimiz biliyor ama böyle spesifik olarak bacak damar tıkanıklığı konuşmamız güzel oldu. Ağzınıza sağlık. Bence de güzel oldu. Sizin de ağzına sağlık. Çok teşekkür ederim. Hanımlar beyler 8'de sağlık tüm hızıyla devam ediyor. Hemen geri geliyorum.